Videoan, videoan. Padam api di tubuh dek kayu tak ada lain tak bisa mendengarti ibu dek malang untang bakal isi tak bisa mendengarti ibu dek malang untang bakal isi usah mandi malang dulu batang bayi rasa hati sankalo tangan tiado kapan ambungi dengan kau sankalo tangan tiado kapan ambungi dengan kau dengan surang anak mande katampe kawan bayo bak maniti si kayu raput kau dititi apakah dua harato bando mandena punya dun sana malenga sajo padam api di tubuh dek kayu tak ada lain tak bisa mendengarti ibu dek malang untang bakal isi tak bisa mendengarti ibu dek